Salutan spectaro, miestas la lenuloi, miestas retulino. Kai miestas liviro. Kai mi tearas, estas nenion citia, cune? Mi ne memoras tiu. Kie mi iras? Hundo! Kio estas la nomo de la hundo, Livio? Gadio! Gadio! Okay. Gadio. Gadio. Oh. Oh, ne estas porta. Prenu malsupren? Yes. Ooh, nivela 3-dex S. Can ji evoluos? Oh, ah, nun, okay. Mi permesos nin. Du. Sed nun la nomo estas malprava. Ah, yes, vi devas fixi. Kiam mi havas nun? Nun? Ega Charmelo! Vi havas Charizaro! Charizaro! Togaso! Okay, Charizaro. Kratmundegu! Ci vi pensas ke li estas multe pli forta ol antaŭe? Verŝajne, mi esperas. Mi esperas ankaŭ. Kratmundegi. Denove. Okay. Mi ĉiam pensis ke Charizaro aspektis strangete de la malantaŭa. Yes, multaj da Pokemonoj aspektas strange en la ludo. Yes. Kiam oni uzas ilin. Mi konsentas. Estas interese. Uf. Hardaĵo. Okay, kaj Gradvundi, re! Unu pli? Mi pensas ke unu pli. Hore! Pulta gadio. Unu pli. Unu pli. Okay. Pisa frapo. Do, kios la vorto de la tago? Taglibro. Taglibro. Kios es taglibro? Taglibro estas libro en kiu oni skribas. Tage! Yes. Ofte por oni mem, ne por aliaj. Por memori. Yes. Yeah. Interesaj aŭ plej oftaj malinteresaj aĵoj. Taglibro. Taglibro. Julio? Eble. Julio. Fin. Suda... Guyana, Sudamericana lando? Nova Pokemono estis esplorita profunda en la... ne estas arbaro. Gi estas... Mi trovis la novan Pokemono. Jangalo. Jangalo, mi estis do proxima. Yes. Mi trovis... Anjo. Yes. Calcio. Calcio. Por pli fortigi mian Pokemonoin. La ostoin de miajn Pokemonoj. Charizaro! Okay. Grabundegi! Multaj Pokemonoj ĉi tie. Yes. Mi verŝajne devos aĉeti foriruo. Yes. Foriruo. Ĉar mi ne povas pensi kiam mi devas batali kaj batali kaj batali. Saluton! Saluton! Ĉi loko estas ega! Yes. Du. Ŝtelisto. Volas batali. Jelas belan Pokemonon. Mi pensas ke ĝia nomo ne estas naŭvostoj. Naŭvostoj. Gerardoso. Kyuko. Kyuko? Kyuko. Mi neniam memoros Kyukon. Ĝi estas japana lingvo, mi pensas. Mi konsentas. Pobela radio, ĉar Kyuko estas fajra.
Cine? Yes. Vi estas do bela. Fajra... Vulpo. Fajra vulpo gi estas. Yes. Okay, mi venkis. Aiaa! Mi miras, kie mia... Al kie, mia... Amico? Amico iris? Taglibro! Ses! Muo! Naskis! Naskis! Ni nomis la... Nov naskita... Muo duo! Muo duo! Ĉu muo duo es... Muo duo estas la pravan... Prava nomo? Yes. Okay, muo duo. Forta punto. Gyaradoso, sabadin! Yes, mi usas gyaradoson ofte, ĉi tie. Tre utila. Sed li estas la plej taŭga, ĉu ne? Yes. Ĉu li? Ĉu estas li? Ĉiuj da miaj Pokemonoj estas... Vioj. Viroj, eble? Viroj. Existas vorton, mi ne memoras ĝin. Ajo! Bonvolu. Mi trovis la... La... Plu pozio? Ple pozio? Ple pozio, eble. Okay. Logaso! Gratvundegi! Okay. Mi devas nomi ĉi... registraron. Gratvundegi. Ho ne! Ne mi ŝanĝos. Golemo. Fojin! Mi fidas en vi. Ĉu vere? Mi pensis ke mi povis. Ĉu vere? Fini min. Ĉu vere? Mi fidas en Golemo. Se vi diras ĉu vere, do Golemo ne kredos nin. Sekretaĵo. Jes. Mi estas do lerta. Okej. Do tio estas eta ĉambro, ĉu ne? Jes. Mi devas reordigi. Unu momento. Ĉarmelo. Mi metos Golemo. Unue. Jes, mi ne povas iri. Se mi memoras prave, vi devas fali ie. Mi konsentas. Se mi ne memoras kie. Mi ankaŭ. Mi rigardos mapon inter la filmetoj. Okay. Por ne tro enuigi la spektaron. Yes. Ĉar ni elĉerpus multajn. Tempo. Yes, mi povas. Multa tempo. Mi povus promeni, kaj promeni, kaj promeni. Kaj fari nenion. Okay. Gadio. Gadio. Gi vivas, kie gadio vivas. Kiel gi estas? Neniu scias, neniu zorgas. Gadio. Interesa, Liviero. Danken. Vi kreis ĝin. Ĵus nun, ĉu vi povas kredi? Mi pensis, ke vi faris la... La... Gario! La kanto de... Araneja viro. Araneja viro. Gario, Gario. Yes. Faras ion, kion hundoj faras. Teatremo! Kiel ĝi efikegas? Ĉar mi fortunis? Mi ne scias. Interese. Ĉar oni povas formeti fajron per tero. Okej. Mi metos la butonon. Okej. Kiel ĝi faris? Ĉu la pordo malfermis? Mi esperas. Nito! Ĉu ĝi efikegos denove?
Interesa. Kio estas interesa? Mi pensis ke tero ne estus efikega kontraŭ. Mi pensis ke fajro ne povas ege vundi tero, sed mi ne pensis ke tero povus ege vundi fajro. Ah, interesa. Mi haltas ĉi tie, mi vero. Okay, dankon por rigardo, spektro. Kaj ĝis ni renkontos. Adiaŭ. Adiaŭ.